Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 428. Aji laga Pavitra Kitab puri bole tu Surute chapters 3 and 4. Surute chapter 3. Manu laga kotha namania. Etia utu sab asli bisi chalak kheti laga kunba jungle janwar pora juntu utu malik Ishwar banaisile. Aro tai koise utu maiki ke, "Hoi," koisile Ishwar, "apuni bagan laga sob ghas pora nakhabo." Aro utu maiki koise utu sob ke, "Ami khan bagan laga ghas khan laga guti khabole pare. Hoile bi utu ghas laga guti juntu bagan laga majo te ase, Ishwar koisile, 'Apuni itu laga nakhabo. Apuni itu chubole bi nahoi, nahoile apuni moribo.'" Aro utu sap koise utu maiki ke, "Apuni khan hosa pora moribole nohoi. Kile koile Ishwar jane ase, jun din apuni khan khabo, tate pora titia apuni khan laga suku khan khulibo, aro apuni khan hobo Ishwar khan nisina, janibo bhal aro bia." Aro jitia utu maiki dikhise, utu ghas asli bhal khabole nimite, aro itu asile sundor sabole, aro ekta ghas lagi ase banabole ekjon ke dimag thakia, tai luise tate pora utu guti, aro khaise, aro dise tai laga mota ke bi tai logote, aro tai khaise. Aro tai khan duijon laga suku khan khulise. Aro tai khan janise tai khan lengta asile. Aro tai khan silaise fig pata khan eke logote. Aro banaise nijor nimite bon kuribole kapur. Aro tai khan hunise utu Malik Ishwar laga awaz birai ase bagan te, din laga thanda te. Aro Adam aro tai laga maiki lukaise nije ke utu Malik Ishwar osor pora bagan laga ghas khan majo te. Aro utu Malik Ishwar matise Adam ke aro koise tai ke, "Kote ase apuni?" Aro tai koise, "Ami hunise apuna laga awaz bagan te, aro ami bhoi lagisile, kile koile ami lengta asile, aro ami nije ke lukaise." Aro tai koise, "Kun koise apuni ke apuni lengta ase? Apuni utu ghas pora khaise, jun pora ami koisile apuni ke apuni khabole nalage?" Aro utu manu koise, "Utu maiki jun ke apuni disile ami logote thakibole, tai dise ami ke utu ghas pora aro ami khaise." Aro utu Malik Ishwar koise utu maiki ke, "Ki ase itu juntu apuni kurise?" Aro utu maiki koise, "Utu sob phuslaise ami ke aro ami khaise. Utu sap phuslaise ami ke aro ami khaise." Ishwar faisla kurise. Aro utu Malik Ishwar koise utu sap ke, "Kile koile apuni enika kurise? Apuni gali di ase sob palia janwar opor te, aro kheti laga sob jungle janwar opor te. Apuni laga pet opor te apuni birabo, aro apuni mati khabo, apuni laga jibon laga pura din khan te. Aro ami dushman kuri dibo apuni aro utu maiki majo te, aro apuni laga bijun aro tai laga bijun majo te. Itu kuchabo apuni laga matha, aro apuni jokhom kuribo tai laga theng." Utu maiki ke tai koise, "Ami ekdam bisi hobole dibo apuni laga dukh aro apuni laga bacha pukhia. Dukh pora apuni anibo ulai kene bacha khan, aro apuni laga bhabona thakibo, apuni laga mota logote, aru tai chulabo apuni opor te. Aru Adam ke tai koise, kile koile apuni laga maiki laga kotha apuni hunise, aru utu ghas pura khaise, juntu ami koi disile apuni ke, koisile, apuni itu pura nakhabo. Gali di ase itu mati apuni nimite. Dukh te apuni khabo, itu pura apuni laga jibon laga pura din khan. Kata khan bi aru kata ghas khan itu anibo ulai kine apuni nimite. Aru apuni khabo kheti laga pata khan. Apuni laga mukh laga posina te apuni kha lua kuribo. Jiman tuk apuni mati te wapas najabo. Kile koile itu pura ulai kine apuni ke loise. Kile koile mati ase apuni, aru mati te apuni wapas jabo. Aru Adam matise tai laga maiki laga nam Eve. Kile koile sob jinda laga tai ama ase. Adam ke bi aru tai laga maiki ke utu Malik Ishwar chamra khan laga kapur khan banai dise, aru pindi ase tai khan ke. Aru pindaise tai khan ke. Adam aru Eve ke bagan laga bahar te ulai dise. Aru utu Malik Ishwar koise, sabi, utu manu ami khan ekta nisina hoise, jani bole bhal aru biya. Aru itya hobole pare tai hat lamba kuribo, aru jibon laga utu ghas bi lobo, aru khabo, aru hodai jinda thakibo. Itu nimite utu Malik Ishwar pathaise tai ke Eden laga utu bagan pura bahar te, utu mati khundi bole ji pura tai ke loise. Enika pura utu manu ke tai bahar te khitai dise, aru tai rakhise Eden laga utu bagan laga purab te pankha thakia juntu aru ekta chulia dao juntu sob phine ghuri thaki jibon laga utu ghas ke rakhi bole, rukha bole. Suru te chapter 4, Cain aru Abel. Aru Adam janise tai laga maiki Eve ke. Aru tai bacha pukhise, aru pukhise Cain ke, aru koise, ami paise ekta manu utu Malik pura. Aru tai aru bi tai laga bhai Abel ke pukhise. Aru Abel asile ekta bera khan rakhia manu. Hoile bi Cain asile ekta kheti kuria manu. Aru homoi jai thakia te enika hoise, Cain anise kheti laga guti utu Malik ke dibole. Aru Abel tai bi anise tai laga palia janwar khan laga poila bacha khan aru itu khan laga tel. Aru utu Malik sonman kurise Abel ke aru tai laga dia saman ke. Hoile bi Cain ke aru tai laga dia saman ke tai sonman kuria nai. Aru Cain bisi khung hoise, aru tai laga mukh tenga hoise. Aru utu Malik koise Cain ke, apuni kile khung hoise, aru kile apuni laga mukh tenga hoise? Apuni bhal kurise koile, apuni ke lobole thakia nohoi? Aru apuni bhal kuria nai koile, pap apuni laga dorja te rukhi ase. Aru apuni phine tai laga lagia hobo, aru apuni tai opor te chulabo. Aru Cain tai laga bhai Abel logote khota kurise. Aru enika hoise, jitia tai khan kheti te asile, Cain bia pai kena tai laga bhai Abel opor te uthise aru tai ke morai dise. Aru utu Malik Cain ke koise, apuni laga bhai Abel kote ase? Aru tai koise, ami najane, ami ami laga bhai laga chowkidar ase? Aru tai koise, apuni ke ki kurise? Apuni laga bhai laga khun laga awaz hala kuri ase Ami osor te utu mati pora. Aru itya apuni itu prithibi pura gali paise. Jun tai laga mukh khulisile lobole apuni laga bhai laga khun apuni laga hat pura. Jitia apuni mati khundibo, itu itya pura nadibo apuni ke tai laga takot. Ekta polai thakia aru ekta ghor nathakia hobo apuni itu prithibi te. Aru Kain koise utu Malik ke, ami laga sajai ami bukhibole paria pura bisi ase. Earth, and it shall come to pass that everyone that findeth me shall slay me. Sabi, aji apuni ami ke khitai dise, itu prithibi osor pura, aru apuni osor pura ami lokabo, aru ami ekta polai thakia aru ekta ghor nathakia hobo itu prithibi te. Aru enika hobo, jun bi ami ke pabo, ami ke morai dibo. Aru utu Malik koise tai ke, itu nimite jun bi Kain ke morabo, sat bar bisi budla lobo tai pura. Aru utu Malik Kain opor te ekta nisan kuri dise. Nahoile jun bi tai ke pabo, tai ke morai dibo. Aru Kain utu Malik osor pura ulai kene jaise, aru Nod laga jaga te thakise, Eden laga purab te. Kain laga khandan khan. Aru Kain janise tai laga maiki ke, aru tai bacha bukhise, aru Enok ke bukhise, aru tai ekta town banaise, aru utu town laga naam matise tai laga chokora laga naam pura Enok. Aru Enok nimite jonom hoise Irad, aru Irad anise Mehujael, aru Mehujael anise Methushael, aru Methushael anise Lamek. Aru Lamek tai nimite luise duita maiki. Ekta laga naam asile Ada, aru dusra laga naam Zila. Aru Ada Jabal ke bukhise. Tai enika laga baba asile jun tripol laga ghor te thake, aru enika jun laga palia janwar khan ase. Aru tai laga bhai laga naam asile Jubal. Tai enika sob laga baba asile jun harp bajana aru baja chulai thake. Aru Zila tai bi Tubal Kain ke bukhise. Sob tama aru loha laga mistiri kuria Tubal Kain laga bhuini asile Naama. Aru Lamek koise tai laga maiki khan ke, Ada aru Zila, hunibi ami laga awaz. Apuni khan Lamek laga maiki khan, hunibi ami laga kotha. Kele koile ami ke morabole thakia ekta manu ke ami moraise, aru ami ke jokhom kuribole thakia ekta jawan manu ke. Kain nimite sat bar bisi budla luise koile, hosa pura Lamek nimite sat dos aru sat bar bisi. Seth aru Enos. Aru Adam lai tai laga maiki ke aru bi janise, aru tai ekta chokora bukhise, aru tai laga naam Seth matise. Kele koile Ishwar tai koise, Abel laga budili te ami nimite aru ekta bijon rakhise, jun ke Kain moraisile. Aru Seth ke tai ke bi tate ekta chokora jonom hoise, aru tai laga naam Enos matise. Titia pura manu khan utu Malik laga naam opor te matibole lagise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.